Belki telefon açıp suşi sımarlarsıñ, balam? Ya, öyle şeylerni qaydan bilesiz, ana? Zemaneviysiz. İnanılmaz, ana. Suşi sımarlaysıñ? Maña da anav Filandelfiya olsun, yahşımı? Tek anav yeşil bar da, vasvaybim, nasıl şey? Baba, onıñ adı vasabi. Ey, ne de olsa. Kötersene! Köterip olamayım. Niçün? Fizikan çalışmay. Küçsüz olğanını itiraf et. Pek ağır da o? Saçmalama. Ya bunı köterirsiñ? Qolaylıqnen. Toqtasa, efendim. Can, can, canlı ses, şenlensin er kes, Oynap yırla sen alayıp, yaşa canlı ses, yaşa canlı ses. Добро пожаловать в город-государство Сингапур, одно из самых богатых и самых маленьких государств в мире. Belki bugün, belki yarın Ağdağar kefil tütün. Первое мое изделие было Куранкап. Это был мой первый Куранкап. Я вышивала его как ну, дипломная работа по окончанию курсов вышивки. В общем, все это осуществилось. Каким-то, может быть, это совпадение, но это сбылось.